Pjesma. Kroz moje noći idu mračni usamljeni nemiri, kroz moje noći idu bijele ruke bludnica, hladne kose oči, pruženi pogledi. Kroz moje noći idu sjenke prazni vjetrovi, jad i mir i tišina umornih časa. I povrh bludnica ulica muzike ružnih lokala prolaze moji snovi ko svijetle teške tice. I ja sa anatemom mesa, meso moje već sane, visoko sklanjam nemoćnu glavu u beskrajnosti tonem i moje se misli u nju ruše kao u bijelu vodu mirne crljene zvijezde.